Sou alleguerten, ech sinn do mam Saori zesummen. Saori, that's you. Hallo, hallo everyone in Luxembourg. An d'Saori ass mäin japanesche Business Partner elo hei zu New York an hatt weist mer elo säin deierst Messer. So, show me your most expensive and your most beautiful knife you have, Japanese knife you have. Sure, follow me. Okay. Maybe this way. Okay, let's go. These two are Japanese urushi lacquered with real gold plated. And uh, it's uh, made by five, six craftsmen's teamwork, the blacksmith to make the blade, and um, uh, blade making craftsman made a beautiful edge, and uh, urushi lacquered craftsman made a beautiful black lacquer, and uh, gold um, painting craftsman made a beautiful uh, the, uh, gold design, and uh, it's priceless. Okay. And then More for collection. the other one is more for like a use, but still so beautiful. It's an uh, ebony handle with ebony saya cover with um, uh, ivory ivory design silver uh, uh, decor- decoration and uh, silk cover and uh, Japanese kiri wood box with beautiful calligraphy said Sui Sakai Suishin uh, cooking knife. Okay, thank you very much, Saori. Thank you, Boris. Majo, alleguerten, ech hoffen déi Wässer hunn iech gefall. Sou, ech weisen iech nach e bëssen Rescht vum Geschäft an dann gesi mer eis dobaussen. Sou alleguerten, wat ech iech elo mol nach weisen, dat ass eng nei Maschinn, esou Roboter, wou se Sushi mat am Manne kënne maachen an e mobile Nigiri-Sushi-Maacher. Sou, ech sinn elo net ganz Fan dovunner, mee ech weisen iech et awer mol, ass scho relativ witzeg. Sou, dat dote war elo fir Marketing ze maachen oder California Roll. Elo geet et ëm d'Nigiri-Maschinn. Thank you Saori, goodbye. Ah, Maurice, arigato to come to New York and come to Corinne and see you next time soon. Okay. Arigato, Maurice. Ok, Ok, dat do war absolute Wahnsinn. Ech hu lo e mega mega Business gemat mat menge japanesche Kollegen an do freeën ech mech scho richteg dodrunner dat zu Lëtzebuerg elo mat heem ze bréngen. Ech hunn mega cool Saache lo kaf, mega cool Saache gesinn an dat natierlech setzen ech wahrscheinlech elo alles op mäin Online Shop an da kënnt der dat gäre kafen direkt aus Japan an d'Qualitéit ass mega. Dat ass genau dat wat ech wollt. Sou, lo geet erëm zréck an d'Hotel an den Owend gëtt Sushi giess.